Báid róta go níos an gairid seo faoin chuirsaigh level C dá dá Ardleibhéal dá Ghaelteanga leis a bhainiú ar líne agam héin éman a dónal ó dhearmh hí na Beltaine a ré. Tá Ardleibhéal dá orna do bhaoine bhfuil lífacht waithe go sa Gaeilge hana héin a thar mian na chur go bórla na stór fácail le na Severas agus le na nálas a gramda na teanga. Bei réimse topicí samúla gceist sa chuirsa agus éagslad anmhaith ó hiú cleachta dé. Bei deiscin na ranfartie alt as tuairis pancaí léamh chudagas agus cleachtaí gramdaí inú bunaíarthú, éistear le míorna óna ar tíide ceithir, chuirla na stór fácail agus cáda cainte agus tuairimí chorniúil faoi cheist na éagsala atá a méla phobal. Bei teartaigh me léine chuirsa ar cheachtainna idir gríomha ar lína fásta, me sé dabal a úsáideúin teastú le treisiú dhéanú ar an béid bheits deat acu sa teamúranga. Mar sin mat sa geirí chur go mórla dóid sciil na teanga Gaeilge, té go Ghaelteanga.com leis an chuirsa seo ag Ardleibhéal dá a chur an áirithe. Sláinte go fóill.